21, por favor. Alabad al Señor porque Él es bueno. Alabad al Señor porque Él es bueno. Alabad al Señor porque Él es bueno, porque para siempre es su misericordia. Alabad al Señor soberano. Alabad al Dios soberano. Alabad al Dios soberano, porque para siempre es su misericordia. Alabad al Señor de los señores. Alabad al Señor de los señores. Alabad al Señor de los señores, porque para siempre es su misericordia. Realmente la misericordia de Dios es inmensa, ¿no? Para con nosotros. Podemos cantar el siguiente himno, el himno número 20, por favor. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la canción: cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción: cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves, el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción: cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción: cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió, por mí murió. Mi corazón entona la canción: cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción: cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo, llame a su presencia, su gloria, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción: cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Muchas gracias. Podemos cantar el siguiente himno, el número 26, por favor. Castillo fuerte es nuestro Dios, defensa y buen escudo. Con su poder nos librará de todo trance agudo. Con furia y con afán acósanos Satán. Con alma de Jabez, su astucia y gran poder, cual él no hay en la tierra. Nuestro valor es nada aquí, con él todo es perdido. Mas con nosotros luchará de Dios el escogido. Es nuestro Rey Jesús, el que venció en la cruz, Señor y Salvador, y siendo el solo Dios, Él triunfa en la batalla. Y si demonios mil están pronto a devorarnos, no temeremos, porque Dios sabrá cómo ampararnos. Que muestre su vigor Satán y su furor, dañarnos no podrá, pues condenado es ya por la palabra santa. Esa palabra del Señor que el mundo no apetece. Por el Espíritu de Dios muy firme permanece. Nos pueden despojar de bienes, nombre, hogar, el cuerpo destruir, mas siempre ha de existir de Dios el reino eterno. Amén. Realmente en Dios no podemos temer a nadie, ¿no? Realmente estando bajo sus alas, más que todo porque Jesucristo ha muerto por nuestros pecados, haciéndonos justos, santos y perfectos, ¿no? Amén, ¿no? Podemos cantar el siguiente himno, el himno número 1, por favor. Santo, santo, santo. Santo, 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 Señor omnipotente, siempre el labio mío loores me dará. Santo, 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 te adoro reverente, Dios en tres personas, bendita Trinidad. Santo, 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 en numeroso coro, santos escogidos te adoran sin cesar. De alegría llenos y sus coronas de oro rinden ante el trono y el cristalino mar. Santo, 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 la inmensa muchedumbre de ángeles que cumplen tu santa voluntad. Ante ti se postra, bañada por tu lumbre, ante ti que has sido, que eres y serás. Santo, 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 por más que estés velando, e imposible sea tu gloria contemplar. Santo, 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 tú eres solo y nada hay en tu mundo en poder perfecta. Santo, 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 la gloria de tu nombre. Vamos en tus obras, en cielo, tierra y mar. Santo, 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 te adora todo hombre. Dios en tres personas, bendita Trinidad. Amén. Realmente Dios es santo, ¿no? Y así como nosotros, sus hijos, somos santificados, ¿no? Mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, hecha una vez y para siempre. Podemos cantar el siguiente himno, el himno número 58, por favor. Noche de paz, noche de amor. dispersen sus liados. Ve ya anunciando al niñito Jesús. Brilla la estrella de paz. Brilla la estrella de paz. Noche de paz, noche de amor. Oye, humilde pastor, coros celestes que anuncian salud, gracias y gloria en gran plenitud, por nuestro buen Redentor, por nuestro buen Redentor. Noche de paz, noche de amor. Ved qué bello resplandor luce en el rostro del niño Jesús, en el pesebre del mundo la luz entró de eterno fulgor, astro de eterno fulgor. Buenas noches, hermanos. Esta noche, por la gracia de Dios, vamos a tener el culto de oración aquí en la iglesia. Y voy a pedir a todos los hermanos que están en la parte de atrás, por favor, pueden pasar adelante, les invito. Y también juntos vamos a escuchar la palabra de Dios, amén. También vamos a este tiempo tan especial, donde todos nos recordamos el nacimiento de Jesucristo. También es una gran oportunidad para compartir el Evangelio, el amor de Dios en nuestras vidas. Esta noche, hermanos, vamos a orar a Dios. Voy a pedir, por favor, que juntos inclinemos nuestro rostro. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias, Señor, por permitirnos participar, Señor, aquí en la iglesia, escuchar su palabra. También le pedimos por los hermanos que aún no llegaron. Por favor, Señor, pueda apresurar sus pasos para juntos, Señor, poder alimentar nuestro espíritu, Señor. Padre, de verdad, este tiempo, muchas personas, Señor, su corazón está más sensible porque recuerdan, Señor, el nacimiento de nuestro Señor Jesucristo. Aunque no entienden correctamente, pero aún así, ellos consideran, Señor, acerca de el nacimiento, Señor. Por eso, Padre, permítanos hallar su gracia y compartir su evangelio, Señor, a todas las personas, familiares, vecinos, Señor, amigos, Señor, para que ellos también puedan entender, Señor, cuál ha sido, Señor, el verdadero objetivo de nuestro Señor Jesucristo en nuestras vidas, Señor. Padre, de verdad, estamos muy agradecidos, Señor, porque desde el principio de la creación de este mundo usted ya nos ha considerado, Señor. De verdad es algo tan especial, Señor, que llena nuestro corazón día a día de esperanza, felicidad, Señor. Aunque hay dificultad, aunque hay situación, pero 100% su palabra, Señor, prevalece y nos da esperanza y la fuerza, Señor. Padre, también le pido, Señor, por sus siervos, Señor, que están aquí en La Paz, Santa Cruz, Cochabamba, Sucre, Oruro, Quime, en Caranavi, Chulumani, Señor. Padre, permítales a ellos también hallar su gracia, guardar su salud, Señor. También de los hermanos, Señor. Hay algunos hermanos que están delicados de salud, Señor. Padre, le pedimos su misericordia, Señor. Padre, esta noche estamos muy agradecidos y esta noche también escucharemos la palabra, Señor. Y a través de la palabra recibiremos, Señor, la esperanza, la alegría, Señor. Gracias le damos, Señor, y así oramos en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, entre los hermanos que están acá, ¿Quién desea pasar a testificar, compartir cómo Dios está trabajando? Lo pueden hacer de manera libre, ¿sí? Adelante, hermana. Buenas noches, hermanas. Yo doy gracias a Dios, ¿no? En este tiempo, que solamente por la misericordia de Dios puede estar una vez más aquí adelante, ¿no? Para poder compartir realmente lo que Dios trabaja en mi corazón. Yo he estado un poco delicada todo este tiempo, ¿no? Me hacía la fuerte desde la semana anterior, desde el día jueves estaba así. Pero no quería rendirme, quería seguir avanzando, orando a Dios. Pero realmente como me quebrantó, ¿no? Mi fuerza, como decir: "Angélica, tú no puedes. Si no pides la misericordia de Dios, tú no vas a avanzar así". Pero mi gran temor era de ir al médico, era porque tenía unos síntomas terribles, ¿no? Mi temor era de que tal vez había vuelto, habían reactivado las células del cáncer. Eso era mi temor de no ir al médico. Pero por último pude, orando a Dios, pude acercarme a pedir ayuda también con los profesionales. Nada de eso había pasado, ¿no? Me decían: "Todos los síntomas que tienes, puede ser COVID, la sexta ola. Para atenderle necesitamos la prueba", me dijo. Realmente me hicieron la prueba y salió negativo. Pero a través de tantas situaciones que estoy pasando con mi familia, sin darme cuenta he estado estresada. Me salió como herpes encima del estómago, ¿no? Eso se me estaba haciendo como úlceras. Eso me estaba afectando, digamos, a que me desvanezca y la fiebre no me quitaba, ¿no? Pero aun así yo escuchaba, ¿no? El anterior domingo, que a mi hija le había tocado, por la gracia de Dios, organizar en Tipuani también el festival navideño. Yo no pensé dos veces, ¿no?, en poder, pidiendo la gracia de Dios, aportar un granito de arena. Me acerqué, viajé así, en el estado que estaba pude viajar, pero allá no sentía el calor porque mi fiebre había estado interna. Yo estaba con buzo, estaba con pantalón, estaba con chamarra, no sentía nada, en ningún momento empecé a sudar, nada. Y asimismo estábamos trabajando juntamente con las hermanas también. Realmente yo podía ver en aquel tiempo que me ha dado la oportunidad de viajar a Estados Unidos, yo veía cómo los hermanos trabajaban para la gira y también cómo veían a los niños, ¿no?, que participaban en el teatro, así. En ese tiempo yo era invitada y no pude hacer nada allá. Solo era como una reina, que todo me tenía a la mano. Realmente esa gracia también encontré estando delante de Dios. Pero esta vez me tocó preparar, estar con los niños realmente. Era tan conmovedor, mi corazón se quebrantaba de alegría de poderlos ver a los niños, algunos sin sus padres, solamente encargados a los maestros, tan pequeños, pero con esa fuerza. En la noche dormían como muertos. Extendimos así, no había ya hotel para la hora que han llegado. Entonces hemos extendido así unas carpas, unas camas. Y por orden de tamaño los niños se dormían. Yo realmente, yo viendo cómo mis lágrimas salían de tanta emoción, cómo Dios trabajaba. Es un pueblo pequeño, yo decía, aquí no creo que haya, porque yo cuando llegué apenas unas cuantas personas yo vi. Después no salí hasta el día del evento. Y ese día yo podía ver cómo Dios trabajaba grandemente. No hicimos muchos volantes, pero Dios se manifestó grandemente. Los concejales, las autoridades de la alcaldía estaban sumamente asombrados. Decían, ¿no? Nosotros ni convocando todos los días podíamos llenar la cuarta parte de esta gente, decían, ¿no? Realmente como solamente por la palabra se podía avanzar. Llegaron así mucha gente. Primero habíamos ofrecido nosotros la chocolatada para todos. Todos van a recibir así. Pero viendo la multitud, tuvimos que retractarnos, decir solamente para niños. Y así sucesivamente para los niños. Dios ha preparado real exactamente para los niños, para que puedan compartir y puedan escuchar también el mensaje. Un testimonio yo escuché al oído. Estaba a mi lado la presidenta del consejo. Ella decía: "Quiero felicitar a Ivette y a Bencho. ¿Cómo ha podido mover así? Yo quiero tener contacto con el director de la fundación del IYF. Quiero que se una para que así los jóvenes sanamente tengan este tipo de actividad. Y si llega la carta y si están en constante con nosotros, yo voy a sugerir de donar un terreno acá", decía, "para los jóvenes". Realmente esa palabra también llegó a mi corazón. No era ella, era Dios que realmente quería el bien para los jóvenes. En ese lugar de ahí mucha perdición, mucha bebida, droga. Es un pueblo pequeño lleno de contaminación. Entonces, yo creo que Dios así quiere trabajar, ¿no? Quería compartir el libro de San Mateo 1:21. Dice: "Y dará a luz un hijo, y llamará su nombre Jesús, porque él salvará a su pueblo de sus pecados". Realmente, el nombre de Jesús no ha sido vano. Desde el principio se supo que Él iba a salvar de sus pecados y de todas las males de una persona. Yo también en Él encomiendo, ¿no?, mi salud en este tiempo para que Él pueda darme la sanidad por completa para poder estar presente en estas actividades que se nos presentan. Esto quería compartir. Gracias. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más en esta noche que quiere pasar a testificar? Adelante. Buenas noches, hermanos y hermanas. Disculpen por la carraspera, pero vengo desde Buenos Aires, Argentina, desde la misión. Y un poco el clima me afecta un poco, ¿no? No quería dejar pasar esta oportunidad de poder también testificar y así también para poderme presentar ante los hermanos. Yo hace, ya van a ser 5 años que pertenezco a la misión. Al principio, como toda persona, ¿no? No le interesaba, no quería escuchar, no quería entender. Yo había entendido que por mis obras yo tenía que agradar a Dios. No, el mundo eso nos enseña, ¿no? Que para acercarnos a Dios tenemos que hacer buenas obras, tenemos que ser buenos niños, buenos jóvenes, hombres ejemplares, todas esas tonterías, ¿no? Pero cuando tuve comunión con el anciano Melgar, no sé si han escuchado de él, Juan Carlos Melgar. Él fue el que me había compartido por primera vez el Evangelio en una pequeña reunión que habíamos hecho en casa. Y fue ahí donde entendí qué es el Evangelio, ¿no? Qué es la salvación. Porque mucho antes mi padre, ¿no? Cuando yo tenía 14 o 15 años, no me acuerdo muy bien, él también intentaba buscar a Dios, ¿no? Habíamos empezado a congregarnos. No sé si conocen o ya no, creo que ya no está esta iglesia, del pastor Luis Guachalla. No, mi padre, por sus problemas, él intentaba buscar a Dios. Y en esa forma, él también me pedía que le acompañara, ¿no? Pero yo, con mis 14, 15 años, yo, la verdad, un domingo despertarme a las 5 de la mañana era una tortura para mí, ¿no? Yo, como hijo mayor, yo también quise acompañar a mi padre, pero un par de veces, pero la carne no se puede. En sí, como a mi padre una vez le dije: "Ya no te voy a acompañar a la iglesia, porque no me gusta, no entiendo nada". Y él, tal vez en su afán de quererme inculcar cosas buenas, él me obligaba, ¿no? Yo, siendo adolescente, él me decía: "Tenemos que ir", ¿no? Yo le decía: "No, no voy a ir. No, no me insistas más". Y después me mostraba su cinturón, ¿no? Y, "Bueno, entonces vamos", le decía. ¿Qué le voy a decir ante su pedido? Después también habíamos, buscando, él encontró otra iglesia, porque habíamos visto que en esta iglesia no nos sentíamos muy cómodos, pero él en su búsqueda encontró una iglesia en El Alto. Pero la verdad no me acuerdo nada. Ni una sola palabra se ha quedado de ese tiempo que habíamos participado en esa iglesia. Trato de hacer memoria, pero no me acuerdo de nada. Ni una enseñanza, tal vez alguna lectura en la Biblia, pero nada. Yo, entendiendo o encontrando la salvación, me di cuenta que Dios me había cuidado, ¿no? Porque sabemos que Dios es el que nos busca, no nosotros, ¿no? Yo mucho tiempo también vivía equivocado pensando que yo era el que lo buscaba, pero así entendiendo la Escritura, ah, Dios es el que me buscó, pero no de ahora, sino desde muy joven, porque si Él hubiera permitido que me quede en las otras iglesias, tal vez hubiera estado ya muy aferrado a su doctrina, a su palabra, a sus costumbres, y cerrando mi corazón, ¿no?, hacia este verdadero evangelio. Pero así yo estoy muy agradecido con la iglesia, con este mensaje verdadero que tenemos, ¿no? Cuando el pastor Roxo Park nos había visitado a la Argentina, él nos decía: "Obtener la salvación es muy fácil. Es muy fácil". Decía: "Simplemente hay que empezar a ordenar nuestras vidas", como en Génesis empieza, ¿no? Como dicen en Génesis 1, 2 y 3, ¿no? Dice: "Y la tierra estaba desordenada y vacía, y las tinieblas estaban sobre la faz del abismo, Y el Espíritu de Dios se movía sobre la faz de las aguas. Y dijo Dios: "Sea la luz", y fue la luz, ¿no? Yo también anteriormente había tratado de entender la Biblia, pero a mi manera, ¿no? Humanamente. Incluso yo tenía una pequeña Biblia, no muy atractiva, ¿no? Una pequeñita, la azul, no sé si la conocen. Y yo de joven trataba también de entender lo que es la palabra, pero a mi manera. Yo la Biblia siempre lo había tratado de entender científicamente, ¿no? Como un libro de historia, pero escuchando la voz de los siervos, la guía de los ministros, veo que toda nuestra vida también está escrito aquí, ¿no? Yo por eso me siento muy feliz de visitarlos. Yo, no, me siento muy, muy agradecido de poder visitar a la Iglesia de La Paz. Muchas gracias, hermanos. Muchas gracias al hermano por compartir su testimonio. Esta noche, hermanos, vamos a escuchar la presentación especial a cargo del coro Nueva Alegría, ¿sí? Nos van a interpretar dos alabanzas del himnario nuevo, el himno 81, El Señor es muy precioso, y el himno número 27, Soy feliz porque soy de Cristo. Todos los hermanos que tenemos los himnarios nuevos podemos sacar y juntos podemos cantar, practicar, también para compartir y tener este tiempo en familia. Amén, hermanos. También a los hermanos que están escuchando a través de Jerusalén Radio en Bolivia, en las diferentes comunidades como Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. También invitarles a ellos, ¿no?, que saquen sus himnarios y juntos escuchar, y a los hermanos que están en las redes sociales. Amén, hermanos. Entonces, vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Fuertes aplausos, por favor. El Señor es muy precioso, Él es mi felicidad. Su amor no cambia nunca, suyo soy para siempre. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, es mi consolador. El Señor me guarda siempre, le alabo sin cesar. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, su sonrisa me da paz. El Señor me fortalece en mi peregrinación. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, en su cruz confío yo. Para ver su santo rostro, dejaré este mundo. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. feliz porque soy de Cristo. Soy feliz porque soy de Cristo. Soy feliz porque soy de Cristo. Aleluya, alábenle. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Aleluya, alábenle. Su sangre fue derramada, me limpió de todo pecado. Su sangre fue derramada, me hizo libre, gloria a Él. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Aleluya, alábenle. En Jesús yo vivo ahora, su sangre alabaré siempre. En Jesús vivo yo ahora, y siempre le alabaré. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Aleluya, alábenle. Sí, muchas gracias, hermanos. Esta noche vamos a escuchar la palabra de Dios. Amén. Vamos a abrir nuestras Biblias junto con Pastor Andrés. Adelante, pastor. Buenas noches, hermanos, hermanas. Sí. ¿Pasaron bien esta semana, hermanos? Hoy es miércoles, ¿no? Sí. Este mes diciembre, ¿no? Último. Akaxa último phaxsixarakiw, ¿no? Aka maranxa 2022 ratukirakiw maras pasxaraki. Khitinakatix jus ratuki aka marax pasx ukax, ukax awkinakajapxaraktaw. Kunapachati jumanakax lup'iptaxa, walja ratukamakiwa, ratukirak aka mara pasx ukax, yasta awkinakajapxaraktaw sarakiwat. Waynuchunakasti kamsarakis, ancha ratuk aka mara pasasp sapxarakiwa. Nayax pastorarakitwa. Nayaxa wali kunati jiwkapxay ukaru nax sararaktwa ukat nar. Ukat kunamati uka, kunamti jiwataki, cajonar cajón rantataki, ukar imantanxañataki, cajón rantatawa. Ukat uka cajonasti mä jisk'a ventananakichixay uka ajan iñjatañataki. Jumanak uk iñjañ munaptat janicha. Yaqhipax janiw iñjañ munkapxiti. Asxarasipxiwa, ukat arumarak may akatjamat uñstasp sasa. Sino baño tuqir saraskwat ukhama uñstasp sasa. Nayaxa asxartasirakitwa, nayraqatax asxartasi, kunatsa uk uñjatpachat sasa. Nayax aka Tatitun arup ist'awiyaña, ukat ratuk utar kutt'añ munxarakta. Ukat mayorux na lup'irakitwa, taqi kuna mä ratu pasanix sarakitwa. Ukat nayax sarakitwa, a ver, aka jakäwixak na Tatitur aka wit churkit uka, a ver, kunjam kawkhakamas na Tatituxa akar utjañ utt'ayitan saraktwa. Ukat na ukar velorior sarasaxa nayaxa arumtha ukat yasta oración lurt'araktwa. Ukat nayax saraktwa. Kunapacharak na akham utjarakiw sarakiw sat ukat. Jani kuns lurkiti, jan samatatkiti, janirak unuxtkiti, jani kamachkiti jiwat jaqix. Janirak arskarakiti, jani kamachkisa. Ukat nar aka Tatitur aka jakañ vida akar uñacht'aytan ukat na kuna chuymanis jakäxsistwa. Nayax ukat sikt'astwa, kuna chuymampis jakäxa, aka Tatitun thakhiparut arkäxa, sino kuntina munjta ukch luräxsistwa, jay ukham. Ukat na velorior saras uka na kuns uñjtxa, kuns uñjtxa, cajona uñjtay ukat, ajan uñjataraktwa. Ukat nayax saraktwa, kunapachas na akham utjarakixa, arumirjaniti yaqhürunich sasna ukham sikt'asiraktwa. Ukat nayax sistwa, Tatitun chuymap na katuqañ munt sistwa. Jani nax ukham kunjämati uka jiwat jaqix cajón rantatäk jay ukhama. Ukat mayürunxa mä hermana wali sustjasitaki jutatäna, ukat jawsanitu, ukat nayax jawsanitax hermanax sarakituwa, pastor, nayax jumampiw parlakipt'añ muntha sasa, ukat jutam iglesiaru sistha. Ukat jutasin hermanax nayaru situwa, nayaw iñjtwa, iñjtwa, esteru, tataxaru iñjtha sarakiw sänxa. Ukat. Ukat utaru iñjtxatän siwa, abuelow iñjtxatän sarakiwa, tataw iñjtxatän sarakiw ukata. Ukat jupax sarakïnwa, jaya jiwatäxchixay ukat, kunämats uñjtpachitu sasa. Ukat jupax jiwatäxchixay ukat kunjämats ukham uñjtpachaxa, porque jaqi kunapachat jiwx ukaxa, kawkiru sarxapxisat, alaxpacharu sarxapxi sarakiw, ukat kunämats ukham uñjtpachaxa, achachilaxa. Jumanaka ukham fantasmanak uñjapxaraktat, utjpachati. Ukat utjiw sapxiw. Ukat maykutaxa mä pastorax utjiw sasa. Ukat mä kutixa, mä tawaqitu parlanxa nayarxa, nayanx munirixaw utjän sas ukat. Jus uka munirit, ay, wali suma muniri, wal munjasiri, jay ukhaman sasra, uka tawaqita parlan. Ukat jupan amiganïnwa, ukat uka amigapax sarakïnwa, nayax uñt'añ muntwa sas. Ukat uka tawaqituxa saratana utapar, ukat utapar sarasinxa, satanawa, uka parliri jamaki iñjarakitanax, uka amigapax ukat parlaskatanaw si, ukat, ukatxa, jani kuna jaqis iñjkarakitanati, ukatxa, uka tawaqitas sarakitanawa, janit uñjta nan muniraxaxaru, muniraxaxampiw parlaskata sarakisatanax. Corea tuqinxa tawaqitunakaxa wali suma lup'iwinakawa, ukatxa mä lup'iwinakaw par katuntxaraki, nayax jani sumakti jirupinitwa sasa. Jay ukhamanaka, kuna lup'iwinaka katxatan nayax jani sumakti sasa, ukat. Ukat yaqha tawaqitusti, sarnaqkan sarnaqkan qhipaxaruk uñtarakitan. Mayamp sarnaqas qhipaxaruk uñtarakitan. Ukat sikt'apxarakitan. Kunats uka tawaqitux qhipaxaruk uñti sasa. Uka tawaqitux sarakitanawa, janiw Jaqjamakiw nayar akar arknaqaskitu kunaxpacha ukat, yaqha jaqinak uñjasasta janiw kunas utjkarakinti ukat. Jani kunakisa ukat. Ukat, kunas uka ratu paspachanxa, jay ukham jupa lup'xpacha ukat. Ancha uka lup'isax jay ukhamamaki amaysxarakitänxa. Ukat yaqhipanakax sarakïnwa, yaqhip jaqinakax sapxarakiwa. Akaxa diablomp katjatächixay sas, endemoniado sarak sapxi. Ukat janiw ukhamäkit, chiqpachan janiw ukhamäkitixa, kunapachatixa jiwasa ukanak lup'xañän uka, ukas kikpakïxarakini. Ancha jiwasa ukakirakraki lup'isktanxa ukatay jay ukhamakiri. Jichha kuns parlkasnänxa, veloriotxa parlkasnänxa. Jumanakax kunämsa aka semana utjart'aptaxa. Jan jumanakax asxarasipxamti hermanonaka. Tatituy jiwasampiski. Tatituw jiwasampiski, jiwasamp Tatituw sarnaqaskani. Jichhärumasti Primera de Samuel, capítulo 14, uk ullart'arakiñäni, thaqtapxañäni, Biblia tuqina, Primera de Samuel, capítulo 14. Jay uk thaqtapxañäni, hermanonaka. Capítulo 14, 1 hasta el 15. Jay uk ullart'añäni. Primera de Samuel. Ukatxa sarakir mä jaqix uka utjan Jacob chachasti, yarithaw rey Absalón wawaparuxa. Walpun uñjat munatapawa. Ukhamatsti tuqinxa markatxa mä wali ch'ijki warmi irptäna. Uka sarakinwa jumaxa llikinkasmaya, ukhamawa. Tutuka lutusipun itphasiwpatan ukatxa, janirakiwa uka qullan uskusimti sapxaraki. Ukatsti uka jaqir reyin markaparuturakiw utjana. Kuntixa nayaxa siskänxa aruma arsuraki sasa. Ukatsti uka kuntix Jacob chachax uka warmirux sañapt'akixa yatichänwa. Ukatxa Ukatxa nayriqir jilaparuwa jiwawatayna. Jichhasti taqi familiaparuxa nayax contra sartapxi jukhamnakawa. Munapxarakiwa nayax jupanakaru kawkïri wawaxatix jiwaykatayna, ukaru katuqaña, ukhamat jilaparuwa jiwayaskatayna. Uka phunsuñataki, ukatsti kawkïri sapa herencia katuqirix utjiri, ukaru chhaqtayañataki. Ukhamani, ukhamapatsti, ukhamawiri wawaxatixa. Nayatakix mä ninjamakiwa, ukatsti ukaruwa jiwayxapxani, chachaxarusti jan wawani jayt'apirakiwa, janirakiwa chachax sutip apiris akar uraqinxa utjkiti sasa. Ukatsti reyix warmirux sarakïnwa, jichhax utamaruy sarxam, nayax jutam, jutar utjaraki sasa. Warmisti sarakïnwa, nayax reyixa ukhamaruki, nayax apnaqirïxawa, nayan aka ukaxa apañatakix wakiskixa nayampi. Awkixan familiaparupiw apax. Ukhamasti janiw juma jach'a reinita apañatakiti wakiskiti sasa. Reyisiti sarakïnwa, khititix jumaru jan walis sata urustani ukar irpaniwa, janiw ukhampi, ukhamaruwa jay ukhama, jay ukham sasa. Ukatxa aka aruman jiwasaxa ist'araktanwa coro Nueva Alegría, jay uk ist'araktanwa. Yaqhip hermanonakax wali sumrak q'uchurt'apxarakixa, seminariosti sipan juk'ampi wali sum q'uchurt'apxixa. Jumanakaxa seminaristamp khuska, jumanakax q'uchurt'apxarakisama. Junto jiwasax q'uchurt'araksna aka seminaristanakampi. Jumanakat khitis wali sum q'uchurt'aptax, hermanonaka. Khitis wali k'uchiki yaptat, yatiptat, khitis k'uchiki. Khitis wali k'uchikipach yatiptati. Mä culton jiwasax parlxarakisnanwa uka muniranakak kunti, kunjamti munañ munkhay ukhama. Munasirinaka, ukanak juma uñjaptati, uk uñjaptati. Nayax ukapachax Santa Cruz-ankatwa. Wali calorapinirakïn ukanwa. Wali, wali mayja ch'aranjamakiw. Mayja ch'aranjamak sarna, ukat Santa Cruzan kunamsa uka munasirinakax sarnaqpachan ukat wali juntukirak sarnaqapxan ukat nayax, ay, akajan akiskiripiniwa sas uñkatarakita. Ukat jupanakax janiw, jupanakax janiw, jupanakax janiw jan sum uk uñkatkänti, jupanakax wali juntukiraki sarnaqapxan, amparatskat thapt'asita, jay ukhamakiraki jupan. Jumanakakaw Santa Cruz mark uñt'aptati, wali caloraw ukanxa. Uka munasirinakaxa wali juntukiraki sarnaqt'apxarakïn aksat uksaru. Jupanakax wali k'uchiki sarnaqapxarakïnixa. Janiw jupax yaqha jaqi kunas, kunas inch'ukiskitpay saraki jupanakax sapxarakïn ukat jupax sarnaqt'apxaraki, wali k'uchikipini sarnaqt'apxarakixa. Uka munasirinakax wali jupar maynir munart'asipxi, jay ukhama. Aka Aywayix tuqinxa walja musiconaka utji Rusiata. Wali suma q'uchurt'irinak musiconakarakïn ukaxa. Taqit, taqit jilt'atanakapinirakirakïnwa. Ukat uka musiconakar sikt'apxaraktan, jumanaka sumt k'uchirt'apt, jumanaka sumt uka instrumentonak tukt'apt sasa. Ukat jupanaka ukapacha kamsapxansa, uka instrumentonakpa jupana vidanïpachaw sas, jakañanïpachaw sas jupanakay ukham, ukat jupanakax instrumentonakpampi parlart'apxarakinwa, uka piano, ukanakampi. Jay ukham, ukat jupanakaxa sänwa akax jakaskiw sasa. Kamsañs munixa aka munasirinaka ukaxa, wali munapxi jay ukawa. Jupanaka kunamsa, qhawqs jupanaka practict'apxarakpacha uka q'u jiwasar ist'añatakix mayax 8 horas, jay ukhamraki jupanakax practict'apxarakixa. Khitirus jupa munart'askarakix. Instrumentoruraki jupanakax enamorat'asipxi, nayax walpin munsma, qhumant'askparaki, sas jamp'att'asirak jay ukhama. Ukat jupanakax ancha walja horas practicaskaspa, ukas patak walikiskarakin jupanakaxa, ukatraki uka enamorado, sa jay ukham jupanakax wali munart'apxarakin uka tocaña, jay ukhama. Khitinakas cant'apxaspax sarak ukat uka música kamsarakinsa uka músicoxa. Kunan, kunsansa hermanonaka. Khititi munki jay ukhama. Jupanakaw q'uchurt'apxarakispa sarakin uka músicox. Kunapachatix q'uchurt'a uka jupax wali k'uchikipini sarnaqapxi saraki jupa arsunxa. Aka aywayix taypinxa, ukan jiwasa istan, ukat jupanakax profesionalnakachi jay uka aywayixan irnaqk ukanakax. Ukat akanxa jiwasanxa coro Nueva Alegría sas utjaraki, ukat khitis jumanakat q'uchurt'aspaxa. Khitispasa, khititi munki jay uka ukham q'uchurt'aspa. Nayax Tatituru q'uchurt'añ muntha sasa. Nayax jan cantañ yatit uk, pero uka naya munañampisti, uka munañampisti uk nayax p'amp'acht'arakiya. Ukat nayax asxartasirakiñaw utjarakix. Ukat asxartasiñas utjaraki, ukat yaqhipaxa lakakiraki, chhiwchhi qallinakham aysnaqxapxi. Jani cantkapxiti. Jupanakax asxartasipxi. Asxartasisinxa ukat lakaki sit'atapxaraki. Khitinakas q'uchurt'apxaspa hermanonaka, khitinakati munkapxi jay ukanakawa q'uchurt'aspa. Ukaxa, janiw p'inqasiñas utjiti, janiw kunas utjiti uka munki ukaxa. Uka munasirinakax jawst'asipxaraki. Teléfono tuqit ukat escribt'asipxaraki jay ukham. Ukat sapürunakaraki jupanaka juntüpxanxa. Ukat ya utapar sarxapxa ukatxa. Vueltat celular tuqit mensajenak apt'asipxaraki, ukat jupanakax k'uchikipxaraki. Jay ukas kikpakirakiwa. Kunti juma munxt ukax, jumax janiw kuns asxarayaskatati, janiw kuna ch'amsi ijkatati, porque jumax munstaxay. Khititi Tatitur munk ukaxa, jay ukham, aka Tatitur nayar, aka salvación churitu, jay ukham, uka chuyman jumanakax sartapxät, uka jumanakaxa, kuna, jumaxa, uka lup'iwinakan sapxasma, nax jani yatxti, jani ukantkirisa, pero jumati uka Tatitun chuymap ukham munasiñam sartät, ukatxa, jumanakax practict'apxarakpit mayampi, mayampi, wasitata, wasitata, jay ukhama. Ukat lokhama uñkatapxarakiristma, mayampi, mayampi, wasitat, wasitat, uka wasitat, wasitat, ukhama practict'apxaswa. Ukat kunats ukanak aruskipachasnaxa, mayjawnakhamakaraki parlxaraktanxa. Aka Nueva Alegría coros, kunsa, kunas faltpacha, practicaña, may wasitat, wasitat vueltat uka q'uchurt'aña, jay uka faltaskaraki. Jiwasatiw muntanxa, ukat wasitat, wasitat practict'añän ukaxa. Ratukiraki jiwasax sumpachraki q'uchurt'xañäni, ratukiraki sumpach yatiqt'xarakiñäni. Aka arumanxa ullart'araktanwa. Primera de Samuel, capítulo 14. Akanxa parlarakiwa rey David, uka tuqit parlarakixa. Janiw, janiw David ukarakini. Saúl axarakinicha, kunanaks parlxakiraktwa. Aka rey Saúl tuqixa irnaqaskarakinwa. Jay uka pacharakiwa filisteonaka purt'apxarakinxa. Ukatxa capítulo 13, versículo 5 ullart'arakiñäni. Capítulo 13, 5 uk ullart'arakiñäni. Ukatxa filisteonakax purt'apxarakinwa, Israel tuqim nuwart'asiñtaraki. Carronakaru ukhamaw purintapxarakinwa. Ukatxa uka mar tuqiruraki jupanakax mäkatapxarakinxa. Uka Oriente Benavent, jay ukharuraki jupanakax sapxarakirkinxa. Ukat walja jaqinak uñkatasaxa, ukatxa filisteonakax t'ijt'awjapxarakitänwa. Ukat filisteonakax walja jaqinak purintasinxa. Ukat Israel soldadonakar iñkatapxatän, ukat jupanakaxa armanixapxarakitän, jay ukham ukatxa. Ukat, a ver, capítulo 13 ullart'añäni, versículo 19. Ukat aka irnaqañänxa, janiw kuna herreros kuns katkapxarakitänati. Ukatxa Israel jaqinakasti sapxarakinwa, yaqha tuqiruw sarapxarakin ukaxa, cuchilla afilt'añataki, azadón afilt'añataki, hacha afilt'añataki. Ukat wali jilarakinwa. Ukat azadonatakixa, uka kimsïr chikatan ukarakinwa. Versículo 22 ullart'añäni. Ukatxa, uka urunxa, uka nuwt'asiñänxa, jani kunas uñjaskarakinti, ni lanza, ukat, jay ukhamanakpi ukaraxa, filisteonakax apxarakin espada, lanza, ukanak jupanakax apxarakina. Jiwasak kunapachatix manq' phayt'jtan uka ratuxa, uka cuchill satäkaxa, janipi sum khart'karakitixa, ukat jan muthuch uka kawkirus sarañpanxa. Ukaxa filisteo tuq utjkap ukarukama apapxañmänxa. Khitinakas uka espada y lanza ukanïpxanxa. Saúl jaqi, uka rey de Israel, ukata wawapa príncipe Jonatán, ukakiraki utjapxan, ukatxa. Way ukham uñkatasaxa, uka marka markachirinakapaxa kamachapxan, t'ijtawjapxan, imantasinxapxanwa, khathatrapxarakinwa. Jupanakax jani yatkapxarakin kunapachati jiwart'apxan ukxa. Ukat filisteonakaxa, janiwa jupanakax kuna armanïkapxarakinsa, paninikiwa ukaxa armanïpxanxa. Ukatpi uka uñjasax jiwasax kuna capítulos ullartanxa. 14 jay como ullartana. Primera de Samuel 14:1 uk ullart'arakiñäni, ullart'apxañäni. Sarvia jaqix yukax Joab, ukat chachiri yatiqirïnwa, reyix Absalón wawaparux walpin uñjana munatapa. Ukhamasti Tiqwa markatxa mä walix ch'ikhi warmi irptanxa. Ukham uñjasasti wali, wali jupanakax imantasxapxarakïnxa, ukat kunsas uñk'atapanxa nayax ukham jiwantarakiw sas ukat. Ukatxa jiwasa yaqhipurasaxa ukham lup'irt'araktan nayaxa, imantatsisa ukat jakarakix sasa. Samuelen wawapasarakïnwa, Jonatán satarakïnwa, ukatxa kamsansa, ukanxa sänwa nayar uka arma apanim sasa. Ukat kamsansa hermanonaka, ya past'xañän maysaru. Mayst'xañäni sarakïn ukat. Kawkir past'xañäni sas ukat, uka campamento de filisteos, jay uksar sarxañäni saraki. Ukat jupanakax wali armantastarakïnwa. Ukatxa paninixarakïnwa Jonatán, ukat khititi yanapt'irpak jay ukanak ukaxa. Ukatxa pani jaqiraki wali armantastanxa. Ukat kamsarakïnsa. Ukat sarakïnwa, khaysaruk sarxañän, filisteo tuqiruk sarxañän sarakïnwa. Versículo 2. Ukat Saúl sat jaqisti maysankarakïnwa, uka Gabaa sat uksankarakïnwa. Ukatxa qawqha jaqinakas uksan utjarakïnxa mayja, 600 jaqinakaw jay ukham utjarakïnxa. Versículo 6. Versículo 6, katuptat. Ukatxa Jonatax sarakïnwa. Pani wawanakapax utjiw ukampi pampaw munaskitayna. Janirakiwa khiti jaljtirisa ukhamarux utjataynati. Ukatwa nayriqix jilaparux jiwayatayna. Ukatxa Jonatán mayorunxa, ukat sapüru jupanakax jan walt'äwinak uñjapxänwa. Waljaraki. Jan walja soldado utjipun ukatxa imantasxapxarakïnwa. Ukat kirasirinakak juk'anknikirak, ukat kuns lup'ipxarakitänxa. Na kunapachas ukham sarxarakixa. Ukatxa sarakïnwa, ay, kunapachat jiwasax jiwart'arakiñäniwa, jan walt'äwinakar purt'askakirakiñäniw saraki jupa lut'apxäna. Ukat Jonatana kamsansa, uka yanapt'iriparu sarakitäna, jutam, uka nar armap churat'anita sasa, ukat jutam, ukatxa khaysar sarxañäni sarakïn. Kha filisteo uksaru mayacht'asxañän sarakïnwa. Ukat yanapt'iripax sarakïnwa, kunat suma uksar sarañ munta sasa sarakiw sänxa. Ancha waljanixarakiñ filisteonak ukat, ukata mayst'añ munxapxatayna. Jumanaka ukham sapxasmat, khitis ukham sapxaspax, hermanonaka. A ver, juma uñjapxat ukat enemigonakax waljanipani ukat jumanaka ukar enfrentapxasmat, hermanonaka. Juma janit nuwt'asirinakäkapta. Jumanaka janit nuwt'asirinakäkapta. khitis uka nuwkatas irmakataspaxa, uka filistinakaru nuwt'asiñataki. Janiwa walja jaqirux facila ukaruxa nuwjasirix sarañjamakirtixa. Janiw jiwasax atkasnati, pero Tatituxa, Tatitump khuskakipï jiwasaxa, kuna qawqha jaqis utjaspana, walja jaqispansa, jiwasax p'amp'acht'arakiñänixa. Kunürunsa, janiw yatxtanti kunürunsa ukaxa. 21 de diciembrespati. Janiw akanx fecha qillqt'ata utjkitix, sinoxa jupaxa ukhama mayuru, jay ukham sakirakiwa. Tatitux janit uk lurkaspa. Tatitu jiwasaruxa salvaskarakistanixa. Walja phasa, juk'aka phasa, jay ukham. Jiwasati Tatitun chuymapar irptañän ukaxa, jupaw yanapt'askarakistani. Ukatpï yanapt'iripäkax sarakinxa, jiwasaxa sarakinwa aka filisteo uksar sarxañäni sas. Ukat Jonatán jaqix kamsas jupaxa arsxarakitanaxa. Versículo 7 ukham parlt'askaraki, kamsatanasa, a ver. A ver, ullart'añäni. Ukat kamsan Jonatanax Tatituna chuymap katuqt'arakitana. Ukatxa sarakinwa kuna lup'iwinakas jupar purt'arakitanaxa, jiwart'añäniwa, iskapt'xañäni, imantasinxañäni sas ukat, pero mayurusti, ukat mayurunxa kamsarakis mantarakitanaxa, ukat jupax sarakinwa, jiwasax Tatitun wawapästanxaya, janiw jupax sapak irparpaykistaniti saraki jupax sapxanxa. Tatitump atisit, janich atiskaspa, atisinipï. Jiwasati Tatitump chuymapampi jiwasax atipt'arakisna, kuna jan wakiskirinaksa. Kunas jiwar mantpachista, hermanonaka. Fe, jay ukham sataraki jiwasar chuymaruxa ch'allxtarakistuxa. Ukat kunats jan aguantañ atjpachanxa. Jiwasati Tatitumpi khusk sarnaqañän ukax, uka jan wali lurt'awir jaqinakar jiwasaxa p'amp'acht'asnat, ayu, p'amp'acht'añänipï Tatitump khusk sartasiñän ukaxa. Ukatxa janipï jiwasax khayst'añäni. Versículo 7 ullart'añäni. Jichhasti taqi familianakawa nayaxa contra sartapxi. Jupanakaxa munapxarakiwa, nayan jupanakaruwa kawkïri wawatixa jiwaykatayna ukaru katuñäni, ukhama jilaparu jiwaykatayna. Jonatán jaqix mayja lokhamakïxarakïn, ukat jupasti kunapachatixa Jonatán jaqixa Tatitun chuymap katuqt'atäna, ukatxa kamsasarakisa sänxa, ukatxa mayst'añäni, khaysar sarxañäni sasakirakisxatän. Ukat yanapt'irapa ukham ist'asasti kamsas sarakitana uka yanapt'iripaxa. Ukat sarakitana jumax lurt'am, kunti chuymaman utjki uk lurt'am sarakïnwa. Ukat kamspachanisa, ukatxa kunti juman chuymaman utjki jay uk luram sarakïnwa. Ukat Jonatanax kuns lurañ mana mayst'xaña jupa munarakinxa, ukat jupa Jonatanax jani kuns yatkasmachanti. Tatituti jupar jiwasar uka chuym irtañän ukaxa, juk'apas waljapasa, p'amp'acht'askakipinini kuna jan wakiskirinaksa. Ukatpi uka yanapt'iripax sänxa, kunati juman chuymaman jak uk lurt'am, ukatxa jumampisktwa sarakïnwa. Nayax jumampisktwa. Uka nayax sarantaskakiwa qhipmaru. Khitirus juman qhipamar sarantaskakiw sarakïnwa. Kamsañch mun ukaxa, kunti juma lurkatna uk luraskakirakiw sarakiw ukham arsunxa. Jumanaka uk intintt'aptati. Janichum intintkapta, hermanonak. Ukati, jumati kunti lurañ munti nayax jumampisktwa sarakïnwa. Jiwasa aka pachanxa janiw fe uka utjkarakistutixa. Jiwasati kuna jan walt'äwinaka jiwasar purt'anist, jay ukhamakiraki jach'añchañ munxtanxa, ukat asxarasxtan, nayax jani yatjtin, jani na lurañ atjti. Jay ukhamakirak arxtanxa. Kuns jiwasa uñjtanxa, jan wakiskirinaka, jan wali lurt'äwinak puris ukat, ukhamakirak jach'añchañ munxtanxa. Ukat khitisa mayja arsunxa, Jonatán uka mayjarakïnwa. Ukat kuna chuymas mantanxa, Tatituti nayampiskan ukaxa, janiw kunas problemäkit sarakïnwa. Aka iglesia tuqinxa ukhamaraki. Jiwasax akan uka kunamti jakjtan, jay ukhamakirak jach'añchañ munxtanxa, janiw atkati, janiw kuns atjti, sas jay ukham jiwasaxa chuymanxa arsxaraktanxa. Ukat aka iglesia tuqinxa, Tatitun wawapa akan jakaskaraki. Ukat uka siervox kuns jiwasan thaqtarakixa, Tatitun chuymap thaqtarakixa. Ukatxa, jiwasaruxa chuyma, ukat Tatitun chuymap jiwasarux iñacht'añ munistu, ukat jay ukhamarakiw ukaxa siervox jiwasar iñacht'arakistuxa, aka iglesia tuqinxa. Ukatxa, janiw Jonatán ukaxa khitikisaw, uka Saúl tuqinxa jupar, uka larunxa mä 600kirakiwa kirt'asxapxaraktan, ukat jupanaka kamsapansa uka jan walt'äwinak uñkatasa jupanakaxa t'ijtawayxañ munxapxarak, imantasiñ munxapxarak. Filisteonakax waljanïxapxarakitanawa ukata. Jani jupanakax kunapachati jiwakapxani, jay ukhama jupanakax lup'ipxanxa. Pero mayniripi Tatitun chuymapaxa, Tatitun chuymap irptañ munarakixa. Pero ukasti jupaxa, khaysa filisteor mayacht'asxañäni, sakirak arsxanxa. Jiwasa a veces purasa khititi uka yanapirpak jay ukhamäkixarakitan. Jiwasax uka yanapt'irik jay ukhamäxaraktan. Ukat uka yanapt'iripax kunamans chuymapaxa, pan Tatitun chuymapan ukanïnwa. Ukatxa, uka kun sasas arsunxa. Kunati juman chuymapan utjki uk lurt'am sakxarakïnwa. Uka Jonatán qhipaxpan kuns apanxa, arma ukanakap. Ukax siervjamarakïnwa. Jupana chuymapax wali jiwitakipunirakïnwa. Kuna chuymaninsa, nayax sarantaskakiwa. Nayax jumampisktwa. Juma kunti luraskat, nayax igualuki arkaskam sarakïnwa. Ukat jupax ukhama, Jay ukham chuymanikirakinwa. Aka Biblia tuq ullart'añän uka, uñjt'añäni. A ver, Primero de Crónicas, uk thaqtañäni. Capítulo 10. Primera de Crónicas, capítulo 10, versículo 14, uk ullart'arakiñäni. Katjaptati, katjaptati, hermanonaka. Primera de Crónicas, capítulo 10, versículo 14, uk ullart'arakiñäni. Hechos uka libronra ukham qhanpach mist'arakixa. Hechos, versículo 22. Hechos capítulo 13, versículo 22, ukan mist'arakix. Katt'aptati, hermanonaka. Ukat aka parlt'asasti sartarakitanaw rey David sas. Ya, ukatxa jupax arst'awirakinwa, nayaw katjta aka David wawa, aka Isaías, ukatxa uka wawatxa parlt'arakinwa. Ukatxa Israel tuqinxa rey sasa ukham jupax irptapxarakitana. Tatitux kuns churan Saulorxa. Kuns churan Tatituxa, poder, quri, qullqi, jay ukham churarakin. Khitis ukham churatanxa, Saúl, jay ukhaman. Uka Hechos capítulo 13, jay ukat apart'arakitana, jay ukan uka libron ukham sarakiw. Ukat khä nayraqatjanxa arunx sarakin, Tatitux thaqhaskarakiw, khitins thaqharakinxa. David, David jaqirurakiw thaqtarakinxa. Ukatxa aka chachaxa nayaxa aka kunjamti chuymaxa mun jay ukhamänwa sarakinwa. Ukat jumati kun, ukat sänwa. Kunati juman chuymaman utji uk lurt'am, ukat nayaxa arktanikirakïmaw sarakinwa. Ukat sikt'asirakinwa, khitisa naya munxt uk lurani, jay ukham sarakinwa. Jumanaka entiendeptat uka. Kunti Tatitu lurañ munki ukax David jaqix ukrak lurt'añ munaraki. David kuns lurt'añ muni. No, ka noche navideña uk lurt'añ munarakit. David jayp'u navideña lurt'añ munarakit, janiw, ¿no ve? Tatuti kunt munki Davidux ukrak munarakinxa, ukat nayax jumampistwa, mä jumar arktasinkakïmawa. Aka Biblia tuqinx sarakiwa, thaqini sarakiwa. Janiw qawqhakskiti, mä akhaskiti, thaqini. Ukat Primera de Crónica, capítulo 10. Jay uk thaqtañäni. Janiw Tatitur sikt'xarakitanati. Ukatpï jiwawayxarakitanaxa. Ukatpï aka David jaqiruxa aka rey lurt'xarakitana, akaxa Isaían wawapanwa. Ukat kunat Saúl jaqixa aka jani kunat pirdxpachanxa, janiw jupaxa sikt'asxarakitanati. Jumanaka sikt'asiptat janicha. Jumani jani sikt'kapät ukaxa janiw wakiskaniti, jumanakax jiwarapxätawa. Ukat aka Saúl jaqirux jupax taqi kun churänxa, ukat kunämatsa aparxatäna, jupax jani sikt'asxatänati, ukatpï aparxatäna, ukatpï jiwayxatänaxa. Ukat thaqtañäni, Segunda de Samuel, capítulo 5. Segunda de Samuel thaqtañäni, capítulo 5. Capítulo 5, versículo 17, uk thaqtañäni. Ukat akan qillqataskarakiwa David uka jaqi tuqita. Ukat filisteonak ist'asasti, ukat aka David jaqisti, ukax jupax mayacht'atarakïnwa aka filisteo jaqinakaru. Ukat David ist'atän ukasti, ukat saraqanxarakitanawa. Ukat filisteonaka jutapxarakitana, ukat waljatxapxarakitanawa. Ukat David jaqix sikt'arakitanaw Tatituru. Nax aka filisteo tuqinakar saräti sarakïnwa. Ukat jaykhum sikt'as Jehová Tatitusti sarakïnwa. Saram, saram sarakïnwa. Ukatwa Ukat filisteo jaqinakasti purirakïnwa aka David tuqir, Davidur akar usuchaniñän sasaraki. Ukat David jaqisti sikt'arakitanaw Tatituru. Ukat Tatitur sikt'arakitana, ukat Tatitu kamsatanasa. Davidux sikt'atana Tatitur, ukat Tatitux sarakitana jumax saram. Ukat Davidu kamacht'arakitanasa, ukat saram sarakitana, jumax sarantaskakim sarakitana. Ukat kunämatsa David jaqix yatirakpachanxa, kunämatsa jupax yatpachan, naya sikt'ati, nayaxa jumax saraskakim, ukat David jaqix ist'arsa, ukat jupax saraskarakitanawa. Ukat ukham ist'as jupax sarantatan, ukat Tatitux jupax taqi kuna churt'arakitana. Jumax yatxapxaraktaw aka Tatitun chuymapux. Facilat ch'amacha. Wali facilakipunirakiwa. Ukat aka manqha liyt'arakiñäni, willart'añäni. 22. Ukat filisteo jaqinakaxa kutt'anipxarakïnwa, ukatxa vallenrakiw utjart'apxarakïnwa, uka valle de Refaín uka tuqina. Ukat filisteo jaqinakaxa wasita jutapxarakitana aka David tuqiru. Ukat aka David jaqi kamachpachanis. Versículo 23 ullart'añäni. Ukat David jaqix sikt'arakitanaxa Tatituru. Ukat jupaxa satanawa. Jumax jan mistumti, sino jumax murukt'am saraki. 24 liyt'askaptati. Kunapachatix jumax ist'äta marchjama, ukaratusti sartjarakïta. Juma nayraqatanx Tatituw mistuni sarakïnwa. Jichhax mayjäxarakïn, ¿no? Aka. Ukat filisteonaka puripxatäna, ukat Davidux sikt'arakïnwa. Nax misturakit saranwa. Ukat Tatitux sarakïnwa, jan mistkamti sasa. Kunampachatix jiwasax Tatitun chuymapi yatiñänix sikt'as, jay uka pachapi jiwasax yatiñänixa. Uka ratupi Tatitun chuymapi jiwasax yatiñänix. Uka Tatitux kamsas sarakïn, uka David jaqiruxa sänwa, uka arbolar mistsum sasa. Ukatx sarakïnwa, kunapachatix jumax ist'ata uka marchama, uka ratuxa, ukat kuns lurt'añpanxa, uka árbol patar mistsu sasti jupaxa kamachañpansa ist'añapänwa. Uka David kuns lurt'añpanxa, versículo 25, uñjañäni. Uka David jaqixa kamachpachanis, uka David jaqix ist'arakitana. Uka Tatitun kuntï sisktan uk ist'atan ukatxa, filisteonakar jupax usuchjarakitanwa. Ukatxa mayjäxarakiwa. Ukat wasitat sikt'asasti kamsarakïns Tatituxa, jan jumax lurxamti sarakïnwa. Ukat sänwa jumax árbol tuqir mistsum, ukat jumax ist'at uka patjatpach ukata. Kunamna uka arbolar mistxasti, uka aka nuwasiñ tuqinsti sarakïnwa. Enemigonaka, janit uka patar mistsusax, janich. Uka arbolan kuns lurañpanxa, jupax ist'añapänwa. Ukata enemigonaka jupar uñch'ukiskarakïn, locoxpacha ukha Daviduxa, sarak uñch'ukiskapxana. Uka Davidusti kunamsa jupan chuymapapi, Tatitun chuymap katuqt'arakitana. Ukataxa. Ukati, ukat David jaqisti unxtarakïnwa, ¿no? Kuntï Tatitu luram siskan ukrak lurt'arakïnxa. Ukat jupa ist'asi kunamti uka Tatitun chuymamp katuq ukat juparux taqi kun churarakitana. Ukat Hechos uka libron kamsarakïnsa. Nayan chuymaxar wali askichkir jay uk lurt'arakïn sasa. Ukatxa kunamti Tatitu jiwasan obraski ukaxa uñacht'ayañ munarakistwa aka David jaqin sarnaqïwipata. Ukaxa Jonatán jaqixa mayuruxa. Ukata sarakïnwa, Tatitux kunamat jan lurañ, uk lurt'añ atkaspa sarakïnwa. Ukatxa aka yanapt'iripaxa ist'asasti kamsatanasa, Jonatán jaqixa. Sarakïnwa, nayax jumampistwa, kunati juman chuymaman jak uk lurt'apxam sasa. Ukat cha Primera de Samuel uk thaqtañäni. Primera de Samuel, capítulo 14, 8. Ukat sarakïn, mayst'xañäni, khaysar sarxañäni sasa. Ukatxa, janiw jiwasax uksa jaqirinakar mankatkarakiñänit sarakiw sänxa. Ukat jiwasax makatañäni, kunats makatañänixa, Tatitu jiwasar ukham uñacht'ayistu sarakïnwa. Ukat pampachinirakiw filisteo jaqinakar uñstapxarakitänwa. Ukat filisteo jaqinakax sapxarakïnwa, aka hebreonakaxa, aka cavernat mistunkipxarakiwa, ukax, ukan lip'intataskapxarakïnwa. Ukat aka versículo 12 wali importanterakiwa. Aka jaqinakaxa, aka guarnición jaqinakaxa, sapxarakïnwa Jonatanaruxa. Aka armamap jumanakaxa paqt'asxapxam. Jumanakax aksar makatt'anipxam, saraki sapxarakïna. Ukat Jonatán jaqix sarakïnwa. Aka armanak parlt'apxam, aksar apkatanit aka armanaka. Nayar Tatitux, ukatxa aka Tatitux Israel jaqirurakiwa irpkatanxatäna sasa. Jupanakax suyt'apxam saskarakïnwa, ukatxa yaqhanakasti sapxarakïnwa, suyt'apxam sas. Enemigonakaxa monte tuqinkaskapxarakïnwa. Jupanaka kamsapxänsa. Jupanakax mistunipxarakitäna. Ukat sapxarakïnwa, jumanakax makatanxapxän sas. Ukat Jonatana kamachänsa ukapachaxa. Kunams makatatänaxa. Patan khitis ukankaskixa. Jonatana patankaskit, monten khitis ukankaskixa, enemigonakapi ukankaskixa. Enemigo kunams uka patan suyaskpacha. Armanakampiw suyantaskarakixa. Kunan uka amparapanxa espada, lanza, jay ukhama suyaskaraki uka patanxa. Jonatana kunams mistuskaraki. Jumanaka kunams makatapta pataru. Arañanakjamaru makatapxarakta. Armapa kawkinkaspachasa. Jumanaka ukham mistuskut enemigo khapatat uñjatan jumanaka kamachapxat. Jumanaka churik yatiptati. Uka churiki yatiptati. Santa Cruzan churik satarakiw, akanxa anticucho sata ukaxa chuymat lurt'ataw, ¿no ve? Jichha manq'at awtxarakistu. Anticucho akan ukham satarakiwa. Enemigo ukhama lurt'istani, jupanakatak juch facilakirakïnwa. Jupanakax armanichanxa. Ukat aka manq'atpach makatasasti wali peligrosorakïnwa. Pero Jonatana kamsansa ukapachaxa. Mistuñaniwa. Ukatxa, mistuskakuñan ukatxa, jumax aknar arka ch'ina tuqikirak jupax uñkatxarakitana uka yanapt'iripa. Khitisa ukham mispacha. Khitis ukham uka enemigo tuqir makataspaxa. Uka yanapt'iripaxa chuymapax wali jiwakipinirakïnwa. Kuna chuymanïpachansa. Jupax tal vez jan fe ukanïxchiti. Tal vez jupaxa asxarasirakchi. Pero chuymapaxa wali mayacht'atakirakïnwa Jonatanpa, jay ukham. Jonatax fe ukanirakïnwa ukatxa. Mayacht'atakirakïnwa criado, uka yanapt'iripampi, ukat, uka Jonatán ukampi. Ukat kunams mistupxarakïnxa. Ukat muskhirt'arakchi. Uka qhipax tukinak muskhirt'askaraki. Ukat Jonatanax katt'asis, katt'asis mistsurakïnwa. Ukat yanapt'iripasti uka manq'atskam kikpakiraki lurt'arakïnxa. Aka vida de creencia, jay ukas juk'am facilakiwa. Ukatxa Jonatanar uñkatarakïn uka yanapt'iripax, ukat jupax kikpakiraki lurt'arapxarakïnxa jupaxa, ukatpi facilak jupanakax irstawayapxarakixa. Kunas facilapacha, hermanonaka. Aka vida de creencia, uka wali facilaki. Janiwa wakis, janiw kuna aski lurañanakas lurañäkiti. Juma kuns uñjapta, kuns uñjaptas, kawkharus uñjapta. Uka qhipa, uka ch'ina tuqi Jonatán jayku uñch'ukipta. Jonatanaki uka uñji. Janiw yaqha tuqir uñch'ukiti. Ukat Jonatana kamachpachanis. Ukatxa katt'asis, katt'asis mistu, ukatxa qhipäxat, ukan qhipäxat ukhamakirak lurt'anixara. Jumanaka ist'aptat khit kawkisa kikpak lurt'ir juma uk ist'aptat. Nan wawaxax wali suma luri. Ukat nayax sistwa, nayax palta, nayax paltwa sas, ukat wawaxas sarakiw, nayax paltwa, jay ukham kikpakiraki jupaxa, nayaruxa kunti lurt'ay ukhamarak lurt'anxa. Aka iglesia tuqinxa, Tatitux ucht'arakinwa, siervo de Dios, jay ukham. Kikpak irnaqañapatak, Tatitun chuymap iñacht'ayista, jay uka. Jiwasaxa, ukatxa, jiwasa chuymap mayachansiñsaxa. Jonatana kamachansa, amparapampi katt'asinxa, ukat mistsunwa. Yanapt'iripa kamachansa, kikpakiraki lurt'anxa. Ukatxa, yanapt'iripasti, jay ukhas Jonathanas kikpakiraki lurt'araki, ukatxa chukantxarakitana, ch'ina tuqixaru chukantxarakitana. Ukatsti, ukat uka jusch'amat hermanonaka. Janiw facilakiwa. Ukat katt'asis, katt'asisasti misturakitanawa. Uka enemigonakax uka patat iñxatasi jupanakax lanzaninakapxarakina, ukat jupanakaxa enemigonakaxa facilataki jupanakatak antikuch lurt'apxaspan ukat, pero jani ukhamäkantixa, enemigonakax jaquqtanipxanwa. Khitisa, khitisa uka enemigonakar jiwarayxpachanxa. Jonathanat jiwarayxpach, criado jiwayxpacha. Khitis jiwayxpacha. Versículo 13 uk katuptati. Taqin ullart'añäni. Mistusa jupanakaxa jaquqtanxapakirakinwa. Ukat misturakinwa Jonatanaxa amparamp yanapt'asisa. Ukatxa, ukat armampis qhiphaxarapxarusita. Ukatxa jaquqtanipxarakinwa uka Jonathan nayrxaru. Ukat khitis jiwt'arakitanaxa, criado. Criado jiwäxarakitan. Ukat, ukas kikpakirakitan hermanonaka. Jiwasaxa, mayja, uka chuymasaxa janiw thurucht'atäkarakitixa. Ukat, ukas kikpakirakiwa. Iglesiamp khusk sarnaqañsa jiwasaxa. Iglesiati sarant jiwasax sarantarakisna. Iglesiati jan sarantkan jiwasax ukhankakirakiñäni. Ukapi, ukatxa, ukapi iglesiamp khuska chuymachaxa, uka jiwasaxa chuyma mayacht'arakisnaxa. Ukata, ukat khitis, uka jan wakiskirinak jiwat'aypachaxa. Ukatpï kunamti Tatitu uka la obra de Dios jiwasar uñacht'ayañ munistuxa. Pero Saúl jaqisti kamacharakinsa, janiw jupax sikt'asxarakitanatixa, kunatsa jan sikt'aspacha. Janiw jupax interesanïkarakinti. Kunti Tatitux munkjay ukxa. Jupax kunti lup'kanxa, ukakiraki lurt'añ mun, ukakiraki jupaxa lurt'añ mun. Janiw Tatitu kunti mun uk jupax lurt'añ munkarakinti, ukatpï jupax jan sikt'karakinti uka pachanxa. Kunti nayax lurañ munjta, jay ukakirak lurt'an, ukatpï jan wali lurt'äwinakar purt'anxa. Ukatpï, ukat David jaqisti, jupax sikt'arakitana, ukatpï juparux wal Tatitux irptatana, jupax sikt'atan, ukat irptatana. Ukat maya jan walt'äwi jutarakitana, enemigonak jutana, ukat vueltat sikt'axarakitana. Kuns lurañ munpach Tatitux nayataki, jay ukhama. Ukat jay ukham sikt'asasti, ukat Tatitux jupar sarakin, David jaqir sarakinwa. Jumax mistum arbolar ukat ist'ata sas jay ukham jupax arsurakinxa, ukat jumax aka aruman, jumax uka criadjam jumax uñjasirakista. Janina kuns yatti, jan kun luriri, inutilat sasa. Pero jumati Tatitun chuymap katuqat uka pachaxa, jumaxa Tatitun thakhipar irptasit ukaxa. Jumaxa jan wakiskirinakas p'amp'acht'apxarakitwa. Ukat Tatituxa jiwasaru lukt'askarakistuwa, sarantam, sarantam aka iglesia tuqi taypita. Jumati aka iglesia taypita uka chuym chikachat uka jumar Tatituxa churatma wali bendecitamxa. Akar kamsisa. Juma kunapachati sarxt'apxta ukaxa khathatiptawa. Kunat suma khathatipta. Jumax Tatitu, jumanak tuqitx Tatitu ukasmas jay ukhama sarnaqapta, ukatpi. Ukat jay ukhama, juma chuymar imasipxat ukax, jumaxa ni kunas tinkurkaypxatmati, ni kunas atiptkapxatmati, hermanonaka. Akhakamakirakispaw, hermanonaka. Aka viernes uruxa, jichha, este, Navidad jay jiwasax celebrt'arakiñäni, ukatxa kawkhamsa apasinakaxa, aka Salón de Mineros, jay ukhanraki. Aka La Paz tuqin, aka ciudad de La Paz, uka tuqinkarakiniw aka viernes 23 de diciembre, jay uka pacharakiwa Navidad, jay uk jiwasax festejt'arakiñäni. Ukatxa, akaxa Prado, jay ukhanraki uka iglesian aparirakiñäni. Ukat campamento mundial, ukas utjarakiw aka Colombia marka tuqir, ukatxa jay ukhamarakiniw. Ukat walja sorpresanakaw utjaskarakin, rifas, ukanakas wakt'ätaskarakiwa. Jumanakaxa irptanipxañmawa aka familianakaru, vecinonakaru, jumanakax akar jawillt'anipxam aka tuqiru jutañataki sasa, Tatitun arup ist'añataki. Ukatxa jumanakaxa mayt'apxaraksmasa, kun uka chuymanipxasta ukaxa, apanipxasma canastón, panetón, jay ukhamanak. Ukatxa hermanonakarxa mayt'apxaraksmawa, apanipxasma. Ukat waljanik mayak, mayak mayacht'asiñäni sasa. Hermanonak jumanakaxa fe tuqit jumax akar apoyt'anipxarakisma. Ukatxa lurt'arakiñäni venta de garaje, jay jumanaka uk yatiptati. Ukat utamanxa juman jan kunt apnaqkapta jay uk jumanakaxa. Ukat akar jumanakax apanipxasma, ukat jiwasax aljarapxarakiñäniwa. Ukat uka aljata qullqimpisti, jiwasax aka eventonakanraki uka qullqxa irnaqañänixa. Ukat aka yaqha tuq hogaranakar visit'as ukat jiwasanakax churapxaraktan ukaxa. Ukatxa utjarakiw evento noche navideña. Ukat aka hermanonakaxa ticket jay uk alt'asirakiñäni. Ukat cena, uka utjarakin, ukat rifa, ukas utjarakin, ukat uka waxt'asaxa, walja jaqinakax jutapxarakini. Ukat ukanpi walja regalo jumanakax katuqt'apxätax. Taqinit jutapxäta, hermanonaka. Taqinit jutapxäta. Ukat juman familiansa utjarakiniw. Ukat salón de Mineros jay ukhamaraki. Jay ukar jutapxarakisa. Ukat 24, 25 uka pachaxa. Ukat familiampiraki jiwasax ukaxa utjart'arakiñäni 24, 25 uka fechaxa. Convocatoria 18º uk lurt'askapxaraktanxa aka seminaristanakataki. Ukatxa oración tuq mayt'arakta aka walja hermanonakarakiwa jutapxaspa aka convocatoria para seminaristas sasay ukhamaraki. Ukat akar mant'anipxasta walja seminaristanakay ukhama. Ukatxa campamento mundial jay ukankarakiw. Campamento mundial aka Colombia, Argentina tuqina apasirakini. Aka 30 de enerorakini ukaxa. Ukat taqpacha hermanonaka akar qillqt'asipxaspa, aka entrada juk'at juk'at apthapiskapxaraktha. Janiw walja tiempo utjarakiti akaxa, mä phaxsikïxarakiwa ukata. Juk'at juk'at jupanakax qullq apt'anxapxarakispa akar viajañataki. Ukat akaxa, aka campamento de Argentinan tukt'ayisaxa aka Bolivia markaruxa pä pastoraraki visit'arakistani. Ukat jutapxarakiniwa akaxa suegro, ¿no? Aka suegro Esteban Chu jutapxarakini, ukat tatapampacha jutapxarakini. Ukat nayax aka oración tuq mayt'apxaraksma. Ukat ofrenda decidida uka utjaskarak, siguiskaraktan ukampixa. Aka arumaxa culto de miércoles jay ukhamarakiw. Ukatxa ofrenda decidida ukas utjaskakirakiwa. Aka oración lurt'añäni, hermanonaka. Tatitu, aka arumanxa nay ist'aptwa. Mayuru Jonathan akaxa Saúl wawapanwa, mantaninwa, mä chuyma, Tatitun chuymapa. Jiwasanakax wali asxartästanxa. Jay ukham sarnaqañäni ukaxa. Ratu jiwararañäni, ukat filisteo jaqinakaxa waljaniraki, jay ukham sasa. Jiwasati Tatitun arunakapampi ist'añäni, chuymapampi mayacht'añäni, ukatxa Tatitux jiwasar taqi kunata jiwasaruxa jan wakiskirinakatxa jaqistanixa, ukat yanapt'iripas sarakinwa. Jupaxa uka Jonathan chuyma mayacht'asasti ukatxa ukxa panpachanikirakiw sänxa. Kunati juman chuymaman utjki, uk lurt'am, nayax jumar arkaskakimawa sarakin. Ukatxa patarjamakirakiw mistuskaraki lukjama. Ukat enemigonakas fácilamente jupanakar jiwt'apxarakispaxa. Ukat kunamasa Tatitun jupar sutipxaru mistupxänxa, ukat purisinxa, kunapachati uka filisteo utjkapxän ukanxa, filisteonakax jaquqtanipxarakinwa, jiwaratjamakirak jaquqtanipxän, ukatpi yanapt'iripaxa uñjänxa, kunamti Tatitux obraskan jay uk jupax uñjänxa. Kunamti Tatitux obraskan jay ukham uñjaskänxa. Tatitu, aka aruman uka criadjamarakiw jiwasax sarnaqtan. frágil lamakiraki, khathatisa, wali jiwtasisa, jay ukhama. Ukat Jonathanjam uka chuymanxa, mä chuymak mayacht'asa, ukatxa jumamp khuska, Tatitu. Aka arumanxa, janiw kuns uñjañ munkapti, mas kuna jan walt'äwinaks uñjañ munkti. Juman sirvimpanxa uka fe tuqita sartañäni, aka iglesia tuqir uñkatasa, aka siervo tuqir uñkatasa, jiwasaxa saraqtaskapxakiñäniwa taqini, jay ukham sartapxañäni. Aka siervo tuqix jach'at parlan jiwasax jach'atrak arsuñäni, sayt'asiñäni, sayt'asirakiñäniwa, sartañäni, sartasirakiñäniwa, Tatitu. Tatitu. Aka Bolivia markanxa, aka maranxa, aka yasta mara tukt'ayanxa, aka noche navideña uka evento utjarakiwa. Ukat yaqha machaq mara jutaraki. Akanxa mä evento lurt'apxay, ukat familiaru nayaxa invit'añ munapta, ukat aka juman arup ist'apxam sasa. Jiwasa, akan jiwasax wali, wali kuna lurañanakas utji, aka terreno alt'aña, ukat aka campamento mundial Colombia, Argentina, jay ukham taqpachani, aka hermanonakax mä chuymaki, mayak sartasiñäni, jay ukhama, aka Bolivia mark hermanonaka, aka La Paz hermanonaka, juman Tatitux, ukatxa, juman wawaman sutipxar, aka oración apayaniptxa. Amén.